Dir Dammen an Dir Hären, de leschten 29. Januar huet d'CGFP zesumme mam Minister vun dem ëffentlechen Déngscht Serge Wilmes am Numm vun der Regierung en neien Accord salarial ënnerschriwwen. Am Virfeld an och elo no der Ënnerschrëft vun dësem Accord salarial hunn souwuel den Innenminister Léon Gloden wéi de Minister vum ëffentlechen Déngscht Serge Wilmes ëmmer erëm hire Wëlle betount, fir dësen Accord salarial fir d'éischte Kéier zäitgläich beim Staat ewéi och direkt bei de Gemenge wëllen ëmzesetzen. Dës Moossnam beweist dee klore politesche Wëlle vun den zwee Ministeren an dëser Koalitioun, fir wëllen eescht ze maachen, fir de kommunalen Déngscht ze stäerken an eng nei Ära an der Gläichstellung tëscht dem staatlechen an dem kommunalen Déngscht ze schafen. Et geet och drëms, endlech Ongerechtegkeeten tëscht Staat a Gemengen domadder ofzeschafen. Dofir wëll ech dem Här Minister fir d'Affaires intérieures folgend Froe stellen, Kënnt Dir confirméieren, dass dës ambitiéis Ëmsetzung scho wäert fir den Accord salarial vum 29 Januar applicabel sinn? Sinn dës Aarbechte schonns ugelaf a gëtt et do e Planning fir d'Aarbechte fir d'Ëmsetzung vum Accord salarial? A wat si méiglech Hürden a wat bedeit dës Decisioun fir d'Roll vun der Commission paritaire? Ech soen Iech villmools Merci. Merci, Här President. Och Merci, Här Bauer, fir dës Fro. Fänke mer emol fir d'éischt mam Accord salarial vun 22, 2022 un. Do hunn ech elo viru Kuerzem, den eelefte Mäerz, eng Circulaire un d'Gemenge geschéckt, wou déi eenzel Mesurë vum Accord opgezielt ginn an de Gemengen Detailer ginn, wéi deen ëmzesetzen ass. Et kënnt aus Äre Fro eraus, datt d'Zesummenaarbecht tëschent dem Fonction-publiques-Minister an dem Inneministerium kéint besser si wéi virdrun. A mir hunn dat och elo esou ëmgesat. Mir hunn direkt zesumme geschafft, fir datt eeben deen neien Accord vum 29. Januar ka méi schnell ëmgesat ginn, well an der Vergaangenheet ass, huet dat laang gedauert, dass en Accord salarial gemaach ginn, dann ass e Gesetz gestëmmt ginn an duerno ass éischt den Inneministère kontaktéiert gi fir dann d'Gesetz unzepasse fir de Secteur communal. Elo hu mer direkt virop Gespréicher gefouert mat der Fonction publique, fir datt mer eis direkt nom Accord salarial schonn zesummegesat hunn, déi zwee Ministèren, fir eben déi Texter parallel virzebereeden. A mir wäerten och an den 22. Abrëll kënnt d'Commission centrale dann zesummen, fir iwwert déi Punkten ze schwätzen. An och d'Commission centrale ka Besoinen, wann de Besoin do ass, ka se och Experten u Bord zéien.